Jao. Geiht 't in de Metzgerie. Jao, jao. En dan geiht 't zo langzaam aver sicher ouch dat dat Verke gesjlaote. Jao, genau. En dan kómme v'r zo langzaam aver sicher zo dem Hauptattraktionspunkt mit der Pannas. Aver hie fange v'r bie der Metzger einfach aan. Jao, oké. In de Metzgerie. 't Waor 't vriedes veur de kermis. In de Metzgerie jóng 't hoeg haer. Die Metzgerie sting vol mit luuj. Drees, die Metzgersvrouw, waor alleen en haw alle ding heng vol te doon óm die luuj al te bedene. Zie haw al twieëmaol op häöre minsj Herman jerope, äver dae ding zoe, es wen 'r niks jehuurd haw. Drees fóng zich langzaam aan te ergere. En doe kaom oesjerechend Zeef aan de rie. Zeef, dat waor de riekste, äver ouch de knauzigste vrouw in 't dörp. Zeef jól ein half bloodwoesj en ein half laeverwoesj en 3 pónd knoake. Zeef betaalde en het leet die knoake op de theek ligke. Zag, kans se mich die knoake neet jet kleinder make, zóns krieg ich die neet in der ketel. Drees reep knalroead aan veur erger en reet die deur van det sjlachtes op en reep op häöre minsj: Herman, noe kóm ich d'r ins endlich helpe. En det is 't allerieësjt det Zeef hie de knoake kapot sjlaat.